Halo pemirsa, selamat datang di channel Mister Gampang. Kali ini saya ada laptop merek SNSV dengan tipe TP410U yang minta di-upgrade RAM-nya. Saksikan caranya di Cara Gampang Reparasi Komputer. Pertama saya lepas baut belakangnya dulu. Kemudian akan saya bongkar casingnya. Pertama perlu dicari dulu titik yang bisa dimasuki. Nah, di sudut ini ternyata gampang dibuka. Saya sangat merekomendasikan alat ini jika pemirsa memang sering mereparasi laptop. Karena dengan alat ini, saya gampang sekali membuka casing. Dan tentunya tidak menimbulkan bekas seperti ketika menggunakan obeng. Kalau sudah, laptop kita buka dari atas. Tapi jangan langsung ditarik karena kita perlu melepas kabel fleksibel touchpad dan keyboardnya. Dan seperti ini penampakan mainboardnya. Ini adalah RAM onboard ya. Dan kita perlu lepas mainboardnya untuk menambahkan RAM lagi. Sebelum lepas mainboard, kita perlu melepas harddisknya terlebih dahulu. Dan sebelum itu, kita copot dulu speakernya. Baru harddisk dapat kita tarik. Selanjutnya kita perlu melepas WiFi card agar kita dapat melepas baterainya. Setelah semua baut terlepas, baterai bisa kita angkat dengan perlahan. Dan pemirsa jangan ikuti kesalahan saya ya, karena saya kira kabelnya dapat ditarik ke belakang, ternyata melepasnya harus ditarik ke atas. Setelah baterai lepas, waktunya kita mencopot kabel fleksibel LED dan touchscreen-nya. Dan di samping kiri ada fleksibel ke USB dan tombol power juga.
Kemudian kita perlu tarik kabel fleksi LED karena di bawahnya ini ada satu buah baut. Yang tentu kita harus lepas juga bersama dua baut di dekat engsel. Setelahnya kita tarik lagi kabelnya agar mainboard bisa kita angkat. Oh ya, ngangkatnya ini ditarik ke kiri ya. Dan inilah penampakan mainboardnya. Pada bagian ini dapat kita tambahkan RAM dan bagian ini adalah slot SSD NVMe kalau pemirsa juga ingin mengupgrade SSD-nya. Tapi customer saya hanya meminta untuk tambah RAM saja. Saya menggunakan RAM merek Vigen Platinum yang garansinya seumur hidup sepertinya. Video ini tidak disponsori ya, hanya saja kenapa saya pakai ini karena menurut saya sangat mudah untuk mengklaim garansinya di Jogja. Cara pasangnya tinggal kita masukkan, kemudian kita tekan sampai mengunci. Sekarang tinggal kita pasang kembali mainboardnya ke casing, dan pasang dulu kabel LED dan touchscreen-nya. Dan selanjutnya saya akan pasang juga kabel fleksibel ke board di sebelah kiri karena saya mau menyalakan dulu untuk mengetes apakah RAM terpasang dengan baik. Setelah terpasang akan saya colokkan kabel charger. Oh, ternyata langsung nyala ya. Ya, tampil logo Asus. Dan pemirsa bisa perhatikan di sini RAM-nya sudah tertulis 8 GB, yang awalnya hanya 4 GB. Berarti RAM sudah terpasang dengan baik. Selanjutnya saya matikan kembali laptop untuk memasang baterai. Tapi kabelnya kita pasang terakhir, sekalian juga WiFi card-nya dipasang. Dan juga harddisk dan speakernya saya pasang, tapi untuk pembautan nanti dulu, siapa tahu masih ada error kan? Setelah terpasang, barulah saya pasang kabel baterai ke soketnya. Kita coba nyalakan lagi.
Nah, laptop sudah bisa masuk ke Windows. Sekarang bisa kita matikan dengan memencet tombol Alt dan F4. Karena sudah aman, bisa kita pasangkan bautnya. Oh ya, tadi lupa saya belum cek touchscreen-nya ternyata. Jadi ini saya nyalakan lagi sebelum terlanjur dipasang tutup casing-nya ya. Kita coba touchscreen-nya dan ternyata aman. Walau agak lemot sih, tapi ini memang karena harddisknya aja ya yang lambat. Oke, karena sudah dirasa normal, semua tinggal kita pasang kembali. Jangan lupa, pasang kembali kabel touchpad-nya dulu yang lebih panjang, baru kabel keyboard-nya. Sebelum casing saya rapatkan, saya coba lagi dulu. Dan ternyata touchpad-nya tidak nyala. Oke, kalau keyboard nyala, tapi touchpad-nya tidak ada respon. Kalau saya lihat, ini pemasangannya sudah bagus padahal. Oke, saya coba dulu nyalakan dan masuk ke BIOS. Nah, bisa pemirsa lihat, touchpad-nya nyala, kursornya muncul ya. Berarti jika tidak tampil di Windows, permasalahannya bukan pada touchpad-nya, melainkan pada Windows-nya. Jadi sekarang kita rapatkan kembali, tidak masalah. Kita coba lagi apakah akan keluar kursornya. Oke, ternyata belum. Coba saya restart dulu. Malah shutdown. Harusnya restart ya, bukan shutdown. Dan ini masih belum keluar ternyata. Oke, sekarang saya coba restart, bukan shutdown ya. Dan coba saya masuk BIOS lagi. Di sini jelas ada ya touchpad-nya. Touchpad-nya jalan.
Harusnya bukan touchpad yang bermasalah, tapi entah kenapa ini tidak mau ya. Oke lah, kita coba adu nasib sekali lagi. Nah, akhirnya kursornya sudah muncul. Touchscreen juga normal, keyboard normal. Artinya sekarang tinggal kita pasang kembali baut belakangnya. Jadi begitulah cara bongkar dan upgrade RAM atau SSD jika pemirsa ada pada laptop SNSV 410U. Jika ada pertanyaan, silahkan pemirsa tulis di kolom komentar, akan saya bantu jawab sebisanya. Semoga video ini bermanfaat dan sampai jumpa di video selanjutnya.